Hello loite ho, tunin thilha thusim Pet Sematary kiti hi ana sei u hite. A film hung kipat pat hin Louis kiti pa toh aji chate hi mun chom bia kichon dinga gari a hung kitol u chu hung kimui. Louis hi doctor ahin, ajinu min chu Rachel ahin, chule achanu alennu min chu Ellie ahin, chule achapa chu Gage akiti. Chule Ellie chun mengcha adei lheh jengin, amengcha jong chu ahin kipoh tauve. Hiti chun aumna ding mun chu akalhung tauvin ahi. Amun chu anom lheh jengin, chule avel lah chu gammang lah ahi. Rachel toh achanun jong gamlah chu agakhol le lhonin ahile, chapang ho hin maivun, gancha maivun ahin kibeh uvin, uicha thi khat hi ahin son uvin, avui dinga chun Pet Sematary lam chu ahin jon uve. Ellie jong anu hetlou kah a chun Pet Sematary langa chun agache tan ahile, Pet Sematary a chun gancha ho kivuina ngen lhan chu adimset jeng tan ahi. Chule Pet Sematary koma chun thingbong thingvai kisetkhomna bang sangtah khat chu agamudoh tai. Ellie jong chun abang gal lang khat a ipi um ding ham tin alung atheh in bang a chun ahung kal tai. Hitia akal jing laitah chun akenga thing ahin kichot pel in ahung kitang lha in tol a chun maden achun ahi. Chuin tehsepu khat hi ahung jel in Ellie kenga ling kiphut ho chu ahung sadoh peh in ahung sisah len ahi. Hiche pettah chun Rachel jong chu ahungin Ellie chu ahung kikai phei e. Tehsepu jong Rachel koma chun introduction akibol in, kei hi na inkom u kahi, chule hilai vel a hin chapang ho hi molha thangthang hih in tin aseipeh e. Alangkhat a Louis jong hospital a um pettah chun gollhang chapang gari accident khat hi ahin polut uvin ahi. A accident na mun chu mun phalou tah khat ahin, mi tamtah in jong thina ana tosa ahitai. Hinso tei ding tia iti ajen vang u chun ajen dam jou tapouvin, hiche gollhang chapang pa chu athi tan ahi. Athi mongmong tai tia confirm ahi vang chun chomkhat jou hin Louis chu achanga aum pet chun, anunga chun hiche gollhang chapang pa athipa chu ahung mo thodoh jengin ahi. Chuin Louis koma chun thingbang kisem khu suhchim ding koihih in tin ahin seiyin, chomkhat jouvin athi paipai kit tan ahi. Louis jong chun adatmo lheh jengin, alunggel ham ahilouleh alungmit a amu ham tah hethei pon, doctor ho chun atahsan pon ahi. Hitichun lungkham tah le lunggim pum chun inlang ahung kile tan, jan ahung imu tai. Hitia nomtah a imut laitah chun husa ahin ja in, ama jong akithouvin husa lang chu ajui jui in ahile Pet Sematary lang gei chu agajui lut tai. Hospital a thipa o cheng chun ahung kiseiyin, hiche lai mun hi mithi kivuina, chule hiche thingbang khel lama hi mi ivui kit na hile, athi ho jong ahing kit ji tin ahung kisei e. Aman jong bang kal lam chu vet ding tin aga kal in ahile, thing lah a kon chun thilha khat in akhut in ahin kai in ahin kai lut kigo e. Chuin hospital a thipa gollhang chapang pa chun, khulang a hung che hih in gangchel in kinungle in tin ahin seipeh e. Hiche pettah chun Louis jong chu a imutna a konin achapan ahung sukhang chen in ahi. Louis chun athilto ho chu amang ahi atah ham jong ahekhen thei tapon, alung adong lheh jenge. Chuin akeng chu aven ahile akeng chu avoso jong ajat chu abeh jengin anen deh duh jenge. Ama jong alung adong lheh jengin ahinla aji chate vang chu ahetsah naipoi. Ajingin Halloween day ni in Louis inkoma tehsepu chun Louis chu ahin kouvin ahi. Tehsepu chun namengchau chu athitai atin amengcha thina langa chun apuiyin avetsah e. Chuin Louis chun tehsepu koma chun mengcha thi thu hi kachanu seipeh hih beh in, kachanu hin mengcha hi a-ina ahi tin asei e. Tehsepun jong henge seipeh ponge, ahinla jan tengle Pet Sematary langa hungin gavui hite tin ahung kihou lhon tai. Hitichun akihouna hun ma bang chun janin Pet Sematary lam chu ahin jon lhonin mengcha vui ding chun ahung lhon tai. Chuin tehsepu chun Louis chu thingbang kal lama chun ahin kaldoh pin ahi. Amani jong bang chu ahung kaldoh lhon le hiche langpang chu tijat aum lheh jengin ahi. Amanin jong amengcha lhon chu mun khat a chun ahin vui lhon tai. Hitichun amanin jong mengcha chu avui jou jou lhon chun a inlam lhon a chun ahung kile lhon e. Hitichun ajingin Louis toh ajinu chun achanu lhon Ellie koma chun mengcha chu mun khat a jam mangin iti kahol vangin kamu jou lhon poi tin alhem lhon tan ahi. Ahinla Ellie chun mengcha chu amang poi e, janlhah jong in a umin ka window a jong ahung touve, chutah le tu jong hin almirah sunga umin natahsan uleh kaven tin ahin sei tai. Chuin Louis in jong lungdong tah chun almirah sung chu agahongin ahile asunga chun mengcha chu ana um tai. Ahinla mengcha vang chu alim put dan chule amit ha dan jong ana jat chom jep in thisan ana mat hen hun e. Louis jong alung akham lheh jengin ajinu koma chun thil khat vang hi adihlou khat aum tai tin aseipeh tai. Ajingin Eli in jong mengcha chu asil thengset in abol ngai bang chun mengcha chu ahin kicheppi tai. Ahinlah mengcha chu angai tabang louvin ahung hangin Eli khut chu ahin khutpeh. Chuin loi chun achanu khut chu atompeh in, chutah le mengcha hitia ahung han jeng chu alung adong lheh jenge. Hitichun loi jong agache in a inkompa tehsepu koma chun ima jouse chu agasei tai. Chuin tehsepun jong athusim ahin seipeh in, masanga pat in hiche lai gamlah khun thilha ho jong achengin, chule tuchan gei jong khun hiche thingbang kisetna kel lam a hun thilha ho acheng nalai e tin asei e. Chule na mengcha ahin kit jong chu thilha ho jeh ahi tin aseipeh e. Chuin aseipeh be kit in, keihon jong uicha khat kana nei uvin, hiche chu athi phat in, hilanga chun kaga vui uvin ahile, ahung hing kit in, ahinlah ahan jeh chun kapan athat kit tai tin ahi. Ahinlah ka uicha chu ahangsa ahi tin aseipeh e. Hiche jeh a chu nachanu in mengcha adei val jeh a chu ahung hin kit na dinga kaga vuipi nahi. Chule kei gel a chu mengcha chu ima thi ponte tia kagel ahin, ahinlah mengcha jong kikhel mong mong tan, ahung hang tan hijeh chun nei ngaidam in tin asei tan ahi. Hitia loi chun thutah ahin het phat chun amengcha chu amanin lou akap in gamlah lha dinga chun aga lha tai. Hitichun ajing athaiyin achanu birthday chu ahin mang tauvin ahile, achanu chun gal a lampi a amengcha chu ahin mu phat in amengcha umna lang chu adel jel jeng tan ahi. Anaopan jong aunu lamlen langa alhai jel chu amu phat in aunu nung chu ajuiyin lamlen lang chu aga lhai kit tai. Apan jong achapa in lamlen langa adel chu amu phat in apengin achapa umna lang chu adel tan ahi. Alangkhat a lamlen a chun tanker truck ho hi hat thim tah in ahung kitol e. Atolpa chun phone vet toh akop jeh chun chapang hung lhai chu amu pon ahi. Chuphat chun apa jong aga lhai jel in truck in ahin tah khah tah kon chun achapa chu aga pomdoh man na ana e. Gari tolpan jong amu mu chun amani otna chun ahei kon in a brake chu aman in ahi. Ahinlah a speed ahat val jeh chun a tank chu ahung kithol thol in lamlen a chun chapang nu chu aga tat khan chapang nu chu athi tai. Eli athi chu athom hao lheh jeng uvin, hiche jeh chun loi chun ajinu toh achapa chu apute in langa chun chomkhat ga um dingin asoldoh tai. Loi chun achanu chu a-it val jeh chun achanu chu khutdoh kit na pet cemetery langa chu aga vui ding, aban teng le suhhing kit ding tia chu angaito e. Hiche jeh a chu ama chu chelou ahi. Hitichun alunggel ngaito bang chun belcha kichoi in lhanmol lang chu ajon in achanu lhankhuh chu akhun in achanu chu ahin kithah khutdoh kit e. Chuin achanu thilong chu ahin kipom in amengcha vuina koma chun achanu chu ahung vui kit tai. Hitichun avui chai chai chun ama jong a-in langa akile in a-imu tan ahi. Hitichun chomkhat jou hin mi chegin ahin ja in room sunga chun ama jong aga ven ahile chapang kengnung hi amun ahi. Chuin aman jong hiche kengnung chu ajui, ajui jui in room lah ho chu ahol le le in ahile anung langa chun achanu chu ana ding in ahi. Loi jong chu akingmang deh chan e, ahinlah achanu ahin kit amu phat chun akipah behseh in achanu chu akoi in, chuin achanu chu asil thengset in hitichun jan a chun akicholdo lhon in a-imu lhon tai. Hitichun ajing in achanu chun avon nen deh duh chu akivon kit in common room a chun ana lam in ana kichom le le jeng e. Hiche chu apan jong ave in alung adong lheh jeng in ahi. Alangkhat a Lois achapa chun gari accident a thipa gollhang chapang pa chu amu mu jeng jeh in, akap kap jeng jeh in, ajinu jong chu agenthei lheh jeng in, akicha lheh jeng lhon e. Chuin Rachel in jong Lois chu phone abol in ahile, Lois chun phone ala mong mong tapon ahi. Chuin Rachel chun a-inkom uva tehsepu chu akol kit in, "Kapau hi damdam hinam, nei kivetpi uvin," tin asei tan ahi. Chuin tehsepu jong akipatdoh in Lois in chu kot aga kiu tan ahile, Lois chun ahin hong in ahinlah alutsah pon, "Kapha pha nai, kadamdam nai," tin ahi. Chule Lois umchan jong chu ajat chom beh in tehsepu jong chu alung adong lheh jeng e. Chuin tehsepu jong chu ahung doh in ahile, Lois te in chunga chun achanu Ellie chu ahin mu pel jep e. Chuin Lois thilbol chu ahin hedoh in, aman jong adihlou ahet phat chun a-in langa lhai jel in pistol chu aga kilahdoh tai. Lois thilbol chu khonung tengle thilpha aso lou ding ahet jeh a chu thadoh ding ati ahi. Ajeh chu aman jong ajinu athi a chu hitobang banga chu ana bol ahi. Ahinlah aphalam sanga aselam aso cheh cheh amu phat na chu aman jong ajinu chu ana thadoh ahi. Hitia kigot hai thethu laitah chun husa ahin ja in, inchung langa chun mi um e ti chu ahin hetai. Chuin aman jong pistol chu akichoi in kalbi a chun aga kal in ahile, anung langa kon chun chapang nu chun akeng chu chemchan ahin atpeh in ahile ama jong chu ahung kilih lha tai. Ama jong apengin pistol a akap vang chun akap khapon, tol achuh chuh chun a pistol jong chu akilih mangin ahi. Chapangnu chun gancha ho maivun chu akipeh in amasanga chun ahung dinge. Chuin amaivun chu ahin hodoh le ajinu chu ana hin ahi. Ajinu chun tehsepu koma chun, tunia hi keiho koma hung dinga kahung pui nahi, tin asei chai chai chun, chapangnu Ellie chu ahung kisuh kit in, chuin Ellie chun hiche tehsepu chu ajep lih doh tan ahi. Alangkhat a Rachel toh achapa jong chu a in u ahung lhungin Louis chun ahung kimuto tauve. Rachel chun achanu ahin kit amu chu alung adong lheh jengin ahi. Chuin Louis chun abonchan ahin seipeh in, hiche Pet Sematary bang khel lama khu mihem henlang gancha hijongle ivui vui chu hing kit ji ahi. Chule amasapen in mengcha jong kana vui in ahing kit in ahi. Chule ichanu hin ka it val jeh in ken jong ichanu hin kaga vui in ahile ahung hing kit e, tin asei e. Ahinla Rachel chu anom pon, ichanu hin chu athi ahitai, funeral program jong kimang chai ahitai, kanom poi, tin asei tai. Hitia Rachel in kachanu thi ahitai atia, chule Ellie chu achanu a asim lou chu Ellie jong chu alunghang tan ahi. Chuin Rachel chun achapa chu akipom in inchung lang room a chun aga um e. Louis in jong ajinu koma chun avel vel in hetthem sah ding ati vang a chun Rachel chu anom mong mong pon ahi. Chomkhat jou chun Ellie jong chu hiche in a chun ajamdoh in ahi. Louis jong Ellie hol dinga chun ahung doh in ahile, a inkom teu tehsepu in light kivah chu amun ahi. Chuin ama jong Ellie hol dinga chun tehsepu te in a chun aga chen ahile, tehsepu athi chu ahin mudoh tai. Alangkhat a Rachel toh achapa in chunga aum pettah chun Ellie in jong chemcha ahin kichoi in anu chu thadoh ding ati. Anu lupna akijam pettah chun tha ding tin ahin jon in ahin kibutpi tai. Hitia chomkhat akibut jing hon lai chun anu chu ahin sun kha tai. Chuin anun jong chanu thum louvin lupna kon chun ahin pehlhai. Hitia achapa kipoma jamdoh ding ati laitah chun kot akikam jeh chun Rachel in jong chair chu ala in window chu ahin jep hong e. Alangkhat a Louis jong hiche pettah chun in ahung lhung chet in, ajinu in window a kona nao ahin pom lhah ding amu phat chun ama jong aga nai in, ajinu in nao chu ahin chep lhan aman nao chu aman in ahi. Chuin achapa chu gari chunga aheng in lock abol den in kot koiman ahonpi lou ding tin asei tai. Alangkhat a Rachel chu window a kona ahung kichop lhah kon cha chun Ellie in anunga kon in chem in ahin sun in Rachel chu achat thei tapon ahi. Ellie chu anu koma chun atouvin, kapa thusei natahsan lou ahi, ahinla ithi nung ding le hinkho khat aume, tin aseipeh in ahi. Ahinla Rachel chun, kei hi nanu kahipoi, tin ahin sei e. Chuin Ellie chun anu chu asun chen den in athatdoh paipai tan ahi. Chuin Louis jong chun ahin dellut in ahile ajinu chu ana thi man tan ahi. Chuin Ellie chu ahung kit in apa chu alu tah a ahung jep peh in ahile apa chun kho ahe tapon athimil doh tai. Chuin Ellie chun anu chu Pet Sematary lang apan ama ana vuina langa chun ahin kai phei in anu chu avui tan ahi. Chomkhat jouvin Louis chun anung chu ahin delpeh kit in Pet Sematary la chun ahung hol lele e. Chuin achanu o gimnei tah chu ahin ja in, thil jouse hi nang jeh ahi, hiche jeh a chu keiho koma nang jong nahung ding tia thu kisei chu ahin ja tai. Chuin achanu chun apa chu attack ahin bol in ahin kidelpi tan ahi. Hitia chomkhat akidel jou hon chun achanu hin apa hi ajou pon, hijeh chun apa chun achanu hi jeplih ding ahin ngaito tai. Hitia achanu jeplih ding tia akilap laitah chun anung langa konin Rachel in Louis chu mol in ahin sun in adipko a chun ahung paidoh jenge. Rachel jong chu hilai muna akivui phatna chu hung le hin kit ahitai. Hitichun ajing jingkah in tehsepu in jong chu meiya akihal lhah chu ahung kimui. Chule Louis achapa jong chu car sunga ana um nalai e. Chuin Louis toh ajinu toh achanu jong chu kilungtoh tah a car umna lang ahin jot u chu ahung kimun. Chule Louis chun petrol ahin khai in ahi. A inkoma tehsepu a in chu amaho hal lhah ahi. Hitichun Louis chu ahung phei in achapa car sunga tou chu window a pat in ave. Chuin car kot kihon gin chu ahung kija in a film jong hung kichai paipai tan ahi. Abul a pat achaina chan gei nahin vet jeh in kipa thu kahin sei in, lungset tah in like, share, subscribe nabol jing dingin kahin temme. Aban kit na kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin. Bye.